Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí kissú hotá hoir onoráre. E hotágin fúniyóre meérbani gorí e hotágun midiyat tulí diya foribó onoráttu. Dece dece hóborgun fafán goijjó. Ki buli hoilé, age añáráre Bormaye jenosaid goijjé hoilam. Borma zehón ISIS or hañsarit giyé, eçé holot baijjé. Holot baijjé ar ya zehón yián gorí no goitté baber, Mog loi cíyar gorí, Mog lagai diyóre ehón añára eçé Bormar mazé bicí jenosaid gorér. Te hotá iín hoóidde nái, kemottu hoóidde añí Bormata. Toi Moge bicí jenosaid gorér, bicí maiyafuaindóre rep gorér. Bandorbanottú Bir Bahadurle Mogore hoór diba loi sólla gorí, Bandorbanottú Mog di beçar, eçé aiyóre bicí jenosaid gorér de hotá. Toi añára hotá yián no hoóidde óile añárálla bicí golti óibo, bab bái ókkol. Meérbani gorí ze zeddúr horé eddúror mazé dui tiya hóros óileyo ki goríba? Hotágun midiyat tulí diba, bidecót foóñse mane ISIS or hañsarit foóñse foijjonto hotá iín tulí diba. Moge bicí jenosaid gorér, eçé bicí rep gorér maiyafuaindóre. Mog loi sorkar loi mili, sorkare de asé cíñai diyóre Bandorbanottú Mog aníyore Mogore boro hoór diballe, e hoór dite loire hotá hoiyóre ehón añáráre Moge bicí nirjaton gorér, bicí jenosaid gorér, e hotágin meérbani gorí tulí diyo tuáñra ISIS or hañsarit. Ar kissú corot asé. Añáráre Bormat, tuáñráre Bormat za goríba hoilé tuáñra ki hoibá de? Añáráre ek lombor Ruáingga diya foribó. Dui lombor mazé cáconar uore báñbala foribó. Tin lombor mazé sasa hoijja lagilé sorkarottú eddók eddók faa foribó. Sair lombor mazé añára zanor hefazot faa foribó. Fañs lombor mazé kempo bañdí no faribí, añárar kempot gólai no faribí. Só lombor mazé añáráre jenosaid gorí de sára duniyair moddé bisar gán faa foribó. Háñt lombor mazé kula samagar gáñthi diya foribó. Añctho lombor mazé Lonthur hañsari diya foribó. No lombor mazé uacir ofis diya foribó. 10 lomborot zaiyóre ID kemot zin musolman bon gorí raikkós, híinore zar zar góre góre, zar zar bíça bíça dilé añára ettú tái dekíyum. E corottú onorá no doódde óile Ruáinggalla bicí zulum óibo, bicí golti óibo. Añí onoráre buzái hoói, onorá no buzíba molla. Kula samagar de Lonthuré hañsar, Lonthuré ola, uaci ola, ei tin zonoré muúntu no doódde óile Ruáinggalla matoiya no táibo. Zanor hefazot hoiyé de kiyólla? Kula samagar gáñthi dile, Lonthuré hañsari dile, uacir ofis dile, onorár añárár zanor hefazot faiyum. Híanolla hoiyé de. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.